eitha tense na gwe. Mae gan Prifysgol Caerdydd enw dda. Y cyfleoedd o'n i'n gallu cael yng Nghymraeg i gymharu ar prifysgolion eraill. Mae lot o gleifion yn gwerthfawrogi'r ffaith bod chi'n gallu siarad Cymraeg pan chi'n mas yn ysbyty. Mae'r cymwysterau yn gwych iawn yma. Ni'n cael y profiad yn mewn i gweithdrefnau gwahanol fel MRI, CT, uwchsain. Mae gyda ni'r simulation suite, sef y cylion suite. Mae'n helpu ni paratoi ar gyfer mynd ar awardiau. Fel mae dymu patients i gael, achos mae rhai nhw gallu siarad, so mae un o'r darlithwyr yn rheoli be mae'r claf yn neud. Right, okay, I'm just going to take your observations a second. Full of bed up, guys, yeah. O enw dim ond ni oedd Barry. Fi'n meddwl bod enw newid dibynnu pwy o darlithydd sy'n rheoli'r dymu. Mae'n rhoi hyder i ni cymryd mas ar placement, neu'n siŵr bod ni'n pethau cywir a mae'n rhoi cyfle ni allu ofyn cwestiynau hefyd. A gyda pob un o'n ni tiwtor personol. Fi'n teimlo fel fod os oes da fi broblem, fi'n gallu mynd lan i unrhyw un nhw i holi cwestiwn. Program support i helpu gyda just y general support o'r cwrs. Mae lot o ehangder yn y dysgu sy'n rili dda. Un o'r prif resymau nes i ddewis Caerdydd oedd y cyfle i allu ddefnyddio'r iaith Gymraeg yn ystod y cwrs. Ni'n cael y cyfle wedyn allan ar brofiad gwaith wedyn i rhoi'r sgiliau yma mewn i action fel maen nhw'n dweud. Bod mas o'r placement yw fy hoff ran o'r cwrs. Mae'n rhoi persbectif wahanol o beth ydych chi'n disgwyl. Fi'n teimlo bod ni'n dysgu lot mwy. Ni'n gymaru ar blwyddyn cyntaf pan ddechreuais i, roedd bai ddim hyder 'da fi o gwbl, a nawr fi'n edrych ymlaen i fynd ar brofiad gwaith. Sneb yn trial fod yn well na unrhyw un arall. Ni gyd yn annog i'n gilydd i wneud yn dda yn y cwrs hyn, a fi'n credu mae hwnna'n peth bwysig. Dwi'n ffeindio bod y myfyrwyr yn cefnogol iawn. Mae'n neis cael ffrindiau sy'n neud yr un peth â chi. Fi wedi creu ffrindiau, fi'n credu ffrindiau oes fyd.